Kiban ka syedara peukara lam nanggroe? Lam nanggroe lagée hana keujadian sapeue lagoe. Lagée maséng-maséng ka nafsi-nafsi di nanggroe Aceh nyan na. Hah? Lagée ka nafsi-nafsi, ureuëng Aceh lé hana, ureuëng Aceh jameun gaséh sayang lam até teusimpan. Tapi ureuëng Aceh jinoe hana lé gaséh sayang, syedara meutuwah. Hana lé gaséh sayang. Bah pih dipeuleumah jeuet, adak dishow jeuet bak media, jak mita simpati bak masyarakat, nyan mandum taktik politik na tujuan, syedara meutuwah. Dari pihak ulama na tujuan maséng-maséng. Dari pejabat pemerintah penguasa zalem pih na tujuan maséng-maséng di antara ureuëng nyan dua. Jadi pakon kong pemerintahan di Aceh, dikarenakan kong pemerintah di Aceh jeuet dipeugét beurangkapeue, jeuet dipeugét sewenang-wenang jih, dikarenakan ulama. Ulama ka geusokong para penguasa zalem. Na pernah berkoar ulama? Ulama na pernah berkoar hentikan kekerasan, lagée contoh Satpol PP? Ka nyoe, Satpol PP nyan ka jameun ka lôn peugah dari thon 2018 thon peuet thon 2019. Basmi, bék na Satpol PP nyan, karena Satpol PP nyan rancangan ata komunis. Ata komunis nyan Satpol PP nyan. Maka terancam ateueh masyarakat. Di saat na keujadian ka jiseumupoh lé Satpol PP, sibok di apa Aceh. Jak plot bak media, jak peuleumah bak media kekerasan Satpol PP terhadap masyarakat. Kon nyan inoe nyang peureulée, hai teungku, hai syedara lôn nyang mubahgia. Jika na Satpol PP dijak peugét kekerasan terhadap ureuëng droeneuh neumita raseuki binéh jalan, maka neubeudôh, neucang, neutôb, neupoh. Hana peue neubasmi. Hana peue neujak puyoe neuh, neubasmi nyan kafé Syiah, kafé paléh Satpol PP Yahudi laknatillah nyan. Cukôp bajeueng Satpol PP nyan, syedara meutuwah. Soe bayeue awaknyan? Soe bayeue awaknyan Satpol PP? Ulama hana dijak peduli teuntang nyan inoe. Teungku dan umara hana dijak peduli teuntang peumasalahan nyan inoe di nanggroe Aceh. Hana peue neujak harapkan syariat Islam teudong deungon kareuna Allah di nanggroe Aceh, hana peue neujak meulumpoe. Hana syariat Islam sigohlom neuteubang para kaum zalem dan peunguasa zuluk su beserta ulama-ulama su beserta peunguasa zalem. Meunyoe nyan hana neuteubang, bék neujak meulumpoe syariat Islam nyang kafah teudong di Seuramoe Meukah. Nyang na teudong di Seuramoe Meukah jinoe, deuh-deuh keunyataan 100% seuramoe jahiliyah. Bék tajak beubangga-bangga droe teuh syariat Islam. Syariat jahiliyah nyang ka teudong di nanggroe Aceh. Kebebasan bermacam-macam ka teudong di nanggroe Aceh, hana lé soe cegah. Neujak harab bak awak partai, hana lé dijak peutimang. Apalagi inoe ka toe-toe pilkada. Nyoe karab toe-toe peumilihan lom, syedara meutuwah. Bahkan na padum-padum droe dari pihak peumain sinetron sampoe peudagang sabu-sabu hingga mafia trok bak ulama su inoe ka meucalonkan droe geuh keu sibagoe gubernur Aceh. Tanyoe, nyoe meuah lôn atô sidroe-droe. Zakir Manaf calon gubernur Aceh. Haji Drama calon gubernur Aceh. Ruslan, Bupati Pidie, Bupati Bireuen Awai, nyan toke sabu-sabu, calon keu gubernur cit. Tusop calon keu gubernur cit. Kijang Innova calon keu gubernur cit. Jadi di antara nyan, hai syedara meutuwah, nyang ka meucalonkan diri sibagoe gubernur, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh di likot awaknyan na kheueh maling banmandum, pancuri banmandum. Pancuri banmandum, i likot Tusop. I likot Tusop nyang ka geucalon droe geuh nyan keu gubernur kan, pancuri cit. Pancuri harta aneuëk yatim, peureute pajoh harta aneuëk syuhada. Meunan cit pihak Haji Uma, meunan cit pihak Muzakir Manaf, meunan cit pihak si Kijang Innova, meunan cit pihak bui-bui laén nyang ka keuneuk calon droe keu gubernur, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh banmandum pancuri di antara likot ureuëng nyan nyang dong, syedara meutuwah. Jadi peue ureuëng droeneuh? Na reuncana peulemak kuah deungon pancuri jinoe? Ah, peue na reuncana jak peulemak kuah? Inoe jai that ka bak media jinoe, hai syedara meutuwah, jai that-that inoe peureute peubloe-peubloe ayat Allah dum. Peureute teungku, peureute ulama jinoe hana dithèe lé keuuntông. Hana dithèe lé keuuntông nyan awaknyan kiban ka nanggroe Aceh Seuramoe Meukah. Hana ulama nyang hentikan untuk scatter nyan. Stop, hentikan, hana sidroe tuan. Pariwisata, wisata dibuka rata sagoe. Wisata dibuka rata sagoe, hana ulama nyang cegah. Jinoe bandum ulama inoe bak baliho bebe raya spanduk. Bak baliho bebe raya nan ulama ba iklan vaksin. Jaga jarak bak teumpat ibadah, bermacam-macam nyang ka teujadi, nyang ka lahé di muka bumoe Aceh. Tapeugah treuk inoe buet gob nyang peuhanco Aceh. Kon buet gob. Para bijéh-bijéh sinoe geuronyoe nyang ka meunetap, nyang ka lahé di Seuramoe Meukah, nyoe keuh nyoe. Nyoe keuh nyoe awaknyan nyang ka dimeucuca di nanggroe Aceh. Hana lé dipike keu indatu geutanyoe kiban geuba Islam awai. Narkoba bebas di nanggroe Aceh, sabu-sabu bebas di nanggroe Aceh. PKI Banser di nanggroe Aceh, kafé mutlak, kafé ditamong untuk membebaskan agama na di nanggroe Aceh. Peue nyang hana beulaku di nanggroe Aceh? Dumpeue ka na. Dumpeue ka na di nanggroe Aceh. Hana peue tajak peugah nyang keudè kupi nyang rayeuk-rayeuk, keudè kupi nyang na wifi nyan ata mafia mandum, bahkan na ata ulama. Na ata ulama nyan. Kupi-kupi nyang rayeuk-rayeuk, keudè kupi nyang kheun kafe ka na. Hah? Na ata ulama, na ata teungku, na ata ustaz, na ata peujabat pancuri tujoh. Maka hana thé syedara meutuwah, meunyoe peureté bijéh-bijéh nyan peungkhianat nyan ureuëng droeneueh neupeulara, meunyoe peungkhianat nyan ureuëng droeneueh keuneuk jak calon, keuneuk jak coblos keu akan ukeue calon gubernur, maka akan neuteurimong lom binasa 5 thon treuk, bék deungon 100.000. Ditipée teuh 5 thon syedara meutuwah, neuingat bacut. Nyoe kon meumada jak peutimang, jak jaga, jak bi suara keu peureté peungkhianat nyan. Hana suah tajak bi, beunek ulama jih meunyoe ka dijak dong ateueh pintoe peunguasa nyan ka aléh. Hana lé ka jeuet keu bui teutab awaknyan. Hana dipeukong syariat Islam deungon kafah, deungon kareuna Allah, hana. Hana. Maka pakon lôn meupép-pép lagée nyoe? Ka deuh keuzaliman lam pap mai hana soe, hana soe cegah meusidroe. Meusidroe hana soe cegah di nanggroe Aceh. Peugah droe ulama, peugah droe kiai, peugah droe ustaz. Buet keumungkaran paleng jai di nanggroe Aceh meunyoe barokon di Jawa ideh. Inoe kon di Aceh ideh cukup hanco ka nanggroe Aceh. Adak na ulama pih rugoe geujak meudakwah. Adak na ulama pih nyang peugah nyang peuhanco Aceh. Kan buet ureuëng nyan, buet ureuëng peugah nyan nyang peuhanco Aceh. Karena ureuëng peugah nyan maken di ateueh pintoe peunguasa. Dibila peunguasa, diyue piléh bak masyarakat untuk beujeuet keu wakil gubernur, beujeuet keu gubernur. Soe yue piléh, syedara meutuwah? Soe yue piléh? Ulama. Ulama. Na neutri ulama, ulama su, kon ulama warisatul anbiya, bék salah-salah deungoe teuk. Nyan ulama su, ulama beujat, ulama nyang ka pungo keu peunguasa, ulama nyang ka pungo keu harta takhta. Nyoe keuh ulama beujat lagée-lagée nyan nyang ka hana malée lé, ka itipék muka bui bak muka ai. Nyan iman, iéleumé na iman tan ulama lawét nyoe. Surah kitab raya-raya panyang. Buka kitab raya-raya panyang, macam-macam hadis na inoe bak ulama. Nyan, macam-macam hadis na trok bak ulama, bak hadis, hadis vaksin na bak ulama. Kiban ka lom cukup hayeue ka nanggroe Aceh geutanyoe. Tapeugah inoe nyang peucuca gob, kan gob nyang peucuca nanggroe Aceh nyan, nyang peucuca nanggroe Aceh nyan na kheueh peureté bijéh Teungku Putéh, peureté bijéh sinoe geuronyoe. Nyang ka taanggab jinoe lé geutanyoe para ulama nyan, padahai ulama beujat, ulama su, ulama laknatillah. Na jeulaih lôn peugah ba. Hah? Ulama su hana peue ragu-ragu untuk tateunak, seurapa beukhieng ék di nek-nek lam kubu kuh hai keudeh. Nyan ulama peuhanco agama Islam. Ulama peuhanco seunarui Islam nyan keuh peureté ulama-ulama beujat, ulama nyang ka pungo keu harta, nyang ka pungo keu takhta, nyan keuh peureté ulama haram jadah nyan nyang ka hana ipike lé keu agama Allah nyang ka reulée di nanggroe Aceh. Na jeulaih kupeugah haba, kon hana ulama warisatul anbiya mantong na i nanggroe Aceh leubeh kureueng 50 droe. Na, kon hana. Nyoe keuh ulama-ulama haram jadah nyang kreueh-kreueh utak, nyang peukong Malik Mahmud, nyang peukong Sindakir Manaf, nyang peukong Kijang Innova. Nyoe keuh peureté ulama-ulama haram jadah nyoe nyang ka dimeucuca di nanggroe Aceh, ulama nyang peuék ateueh spanduk. Nyang bebe raya ateueh spanduk bak baliho nan jih nyang itipék, poto awaknyan ditipék, nyan keuh nyan geureuda sampôh, nyan keuh nyan Iblih meuseureuban. Nyan keuh nyan Yahudi nyang peuhanco agama Islam di nanggroe Aceh. nyang ka neuanggap lé ureuëng droeneuh ulama. Hah? Meuah kupeugah kuturi ulama. Kon hana kuturi ulama, bahkan bijéh kée, bahkan ulama nyang phon dipoh di nanggroe Aceh, wali lôn tuan Teungku Syafi'i bin Amin, soe na peunah tuntut? Hah? Soe na peunah tuntut? Bék kah-kah ulama-ulama nyoe, ulama jih lam pap ma geuh. Lhée droe ulama nyang ka dipoh. Soe na peutanggong jaweueb? Na manusia nyang peutanggong jaweueb? Hah? Na? Meusaboh tan lam pap ma, bahkan inoe dipeuleueh kaôi inoe keu peujabat, keu Jawa Kardus nyan jinoe lom. Peue ka geupap ma geuh? Na teuingat lom keu peumbantaian ateueh bansa Aceh, peumbantaian ateueh ulama Aceh. Meutingat di tan lé nyang pap ma, meusaboh hana lé singke keu nanggroe Aceh. Ya Allah, ya Tuhan lôn, neulaknat kheueh ubena ulama-ulama su laknatillah nyang ka peukong peunguasa zalim. Ya Allah, ya Tuhan lôn. Neubi kheueh beuruntuh dayah-dayah ulama su, ya Allah, ya Tuhan lôn. Neulaknat kheueh ateueh-ateueh ulama-ulama jahanam nyang ka peurusak agama droeneuh, ya Allah. Na jeulaih kupeugah haba? Cukôp hanco ka nanggroe Aceh, hana soe lé cegah meusaboh. Ka abéh laloe ngon péng hareuem dum. Ka abéh pungoe deungon hareuta hareuem dum. Yoi, han jeuet cegah. Keumungkaran, keuzaliman han jeuet lé cegah. Kareuna tinggai hareuta hareuem lam donya. Hana teumé puwoe u akhirat teungoh hareuta hareuem nyan. Ka bagi keu fakir miskin, hai binatang, bék gadôh ka mita dahoh, bék ateueh-ateueh bak liho, baliho ka jak mita seudeukah. Bak baliho ka infak. Peue infak? Infak ma kheueh. Hah? Infak bi keu aneuk yatim, bi keu fakir miskin, keu aneuk yatim piatu. Bék infak jak peugöt dayah lam pap ma, teuk cok teuk wang muka, wang nyoe, wang jéh lam breuet ma kheueh dum. Beudeungon kareuna Allah meunyoe ka bimbing umat Islam. Bék kajak hareukat, bék kajak peubloe agama Allah, bék kajak peubloe hadis Rasulullah, binatang haram jadah paléh keuloh. PKI keuloh. PKI, PKI meuseureuban Islam dum. Mah beurek that bah. Hana masa lôn jak peugah keulembutan. Hana masa. Peureulée lôn peugah haba keulembutan deungon ulama, deungon ulama warisatul anbiya, deungon ureuëng malém, deungon ureuëng nyang taat keupada Allah nyang peureulée lôn bicara. Haba keulembutan kon deungon ureuëng-ureuëng zalém, kon deungon peunguasa zalém, kon peureuté ureuëng-ureuëng beujat nyang peureulée lôn jak peugah haba beumeu'ah. Na jeulaih lôn peugah haba, boh ka jeuet nyoe meunan, teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat, ingat seulamat, bék sampoe hanco akidah keuislaman di nanggroe Aceh. Sipak ubena ulama su nyang peusesat umat Islam. Sipak ubena Satpol PP haram jadah laknatillah, PKI haram jadah nyan, bék na lé di muka bumoe Aceh. Nyoe yue cegah siat bak ulama. Bék gadôh upa-upa boh lam dayah. Bék gadôh ba iklan vaksin bak baliho sinan. Na neudeungoe syedara meutuwah, nyoe amanah lôn, cok video nyoe, upload bak YouTube, nak na péng, gata cit ka hareukat nan awak kah. Nyoe nyang beungéh-beungéh keu kèe nyang cok-cok video lôn hana kupeudin. Bék moyang-moyang. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.